lo igama lakhe kuthiwa ngubhuti azipheli umfana wasengqunge ecegciwana kweli phundo lempuma kapa ubhuti azipheli uthi isamabhodi mayipope kwiibudas the dans yiyo loo nto yena ezze ngaphambili seliqalisile ukuzilolonga ubhuti azipheli uthi akho nto irongo xa ungumntu ongubhuti ufuna ukuwkhulisa uthi iso sono loo nto leyo ibalulekile ukuba ukhulisile eyokubakhuliswa ntoni nathi asikayazi thi napha isi-nb c but uyigxininisile loo nto leyo abantu basengqunge bayamazi ubhuti azipheli igcuwa yonke iyamazi ungabuza abantu basegcuwa <muchas> bonke baya mazi ubhuti azipheli uthi oyena msebenzi wakhe kuvula iziko lokuzilolonga azise ibhudars te dyans zalapha egcuwa nakwiziphaluka zihlale zidlamkile udr tebza uba angayibona lo mfanekiso ushicilelweyo angazibona sele encuma yedwa ngoba kudala wayikhuthaza kwiibhudars te dyans indlela yokuba mamaphile njani abantu bahlale bedlamkile baya kumaziko okuzilolonga qoqoqho dathi ke mna ke ndingena nje nathi ah

azoya nini nabhudi athi hayi wethu azipheli khawuqhubekeke kehudi uzilolonga wazipheli uthi akafuni into zomoshela yena usuku uthi akazifuni bad vibes ude anxibi zikhiphe zitshoyo qhoqhoqwo ingakumbi ngolulei hlanu abhale nobad vibes uba uzawuza kuzombuzaimibuzo mhlawumbi imibuzo yakho inganqamelananga okanye inxulumene nokuzilolonga kwakhe soze lo bhudi akuphendulenababini bathathwe abantu abangosisa ababayinxalenye yokuzilolonga apha kweliziko lokuzilolonga akabhudi azipheli indaba zesi-nb c apha kuchannel 841 Elami igama ndinguma ndibe ngothembeka ematyalarha enciniba ndisengqunge loketshin ececiwana empumakapa